Москва имҩаԥысыз амонетақәа рцәыргақәҵа иалахәын 60 тәыла рҟынтәи 200-ҩык инарзынаԥшуа делегатцәа. Амилаҭтәи акоммерциатә банкқәеи, амонетатә компаниақәеи, анумизматтә салонқәеи, аукционтә ҩнқәеи уҳәа рхаҭарнакцәа ацәыргақәҵаҿы раалыҵ цәырыргеит. Уи рҽаладырхәит Аԥсны амилаҭтә банкгьы. Аԥҵара 20 Аԥсны Аҳәынҭқарра амилаҭ банк алахәын Москва имҩаԥысуаз есышықәсатәи анумизматикатә конференциа «Аккордс». Аконференциа иалахәын аукционтә ҩны дуқәа, акритиктә еиҿкаарақәа, хаҭалатәи аколлекционерцәа, аҭыжьырҭақәа. Аконференциа аделегатцәеи азанааҭтә нумизматиктә уаажәларри азҿлымҳара ду ҳарҭеит Аԥсны Аҳәынҭқарреи уи абанк системеи ирызку ҳажәахә. Инарҵауланы иаҳарԥшит Аԥсны Аҳәынҭқарра амилаҭ банк аемиссиатә усура. Ацәыргақәҵаҿы Аԥснытәи аҭӡы еиҿнакааит акоммерциатә банк «Амра банк». Амилаҭтә банк анумизматцәа рҿаԥхьа ицәырнагеит ҩ-усумҭа ҿыцк, Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иҭыжьыз раԥхьатәи абанкнотеи агәалашәагатә монетақәеи. Абанк аусзуҩцәа ражәақәа рыла, Аԥснытәи аҭӡы акыр ауаа аднаԥхьалеит. Аинтерес рзаҵаны иахәаԥшын уаҟа ицәыргаз аусумҭақәа. «Амра банк» ацәыргақәҵа аҽаланархәит Амилаҭ банки Урыстәыла иҟоу Аԥснытәи жәларбжьаратәи акультура усутә центри рыцхыраарала. Аԥснытәи абанк сынтәа ҩынтәуп ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа аҽрыланархәуеижьҭеи. Раԥхьатәи ацәыргақәҵа Гонконг имҩаԥысит. Ҳреспублика амонетақәеи абанкнотақәеи жәларбжьаратәи акаталог ианылартә аҟаҵара, уи алагьы ҳаалыҵ аӡыргара абри акәын хықәкыс иҳамаз, ацәыргақәҵа ҳҽаналаҳархәуаз, уи иагьынаҳагӡеит ҳәа азгәарҭеит абанк ахаҭарнакцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.